Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan jamaah haji kloter 1 debarkasi Banjarmasin setelah melakukan proses ibadah haji di Tanah Suci Mekah wan Madinah, akhirnya kembali ke Banjarmasin dalam keadaan utuh, yaitu berjumlah 327 orang. Dari bandara, jamaah dibawa menggunakan bis menuju Asrama Haji Banjarmasin di Jalan A. Yani Pal 29, Banjarbaru. Jamaah haji kloter pertama debarkasi Banjarmasin setelah melakukan proses ibadah haji di Tanah Suci Makkah wan Madinah akhirnya kembali ke Banjarmasin dalam keadaan utuh, yaitu sesuai dengan keberangkatan berjumlah 327 orang. Jamaah diterbangkan melalui Bandara Jeddah, Arab Saudi dengan menggunakan pesawat Garuda Indonesia dengan nomor penerbangan JA 8201. Sebelumnya mereka terlebih dahulu transit di Bandara Kuala Lamu, Medan, kemudian melanjutkan penerbangan ke Bandara Samsudin Noor Banjarmasin di Banjarbaru, wan tiba dini hari Senin, 10 Juli 2023 sekitar pukul 1.10 WITA. Dari bandara, jamaah dibawa menggunakan bis menuju Asrama Haji Banjarmasin di Jalan A. Yani Pal 29, Banjarbaru. Kedatangan jamaah di debarkasi Banjarmasin disambut Gubernur Kalimantan Selatan Sabri Nur, didampingi Ketua Petugas Penyelenggara Ibadah Haji Debarkasi Banjarmasin Muhammad Tamrin. Untuk mengobati kerinduan jamaah haji akan makanan khas daerah, maka disuguhkan soto Banjar di ruang makan lobi Gedung Jabal Rahmah Asrama Haji Banjarmasin. Jumlah jamaah kloter pertama nang tiba di Kalimantan Selatan ini berjumlah 327 urang atau jumlahnya sama dengan keberangkatan, hanya urangnya ada nang berbeda karena ada nang garing wan balum bisa bulik tapi dirawat di Rumah Sakit King Faisal Mekah atas nama Muhammad Husin. Kepulangannya diganti oleh seorang jamaah mutasi masuk dari kloter 13, bangaran Ramiah Anang Pajri. Rencananya jamaah haji kloter pertama yang berasal dari Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan ini akan diberangkatkan ke daerah asalnya pada baisukan Senin, 10 Juli 2023 sekitar pukul 7.00 WITA. Sementara itu, jamaah haji kloter 2 debarkasi Banjarmasin yang merupakan jamaah haji asal Kabupaten Tabalong dijadwalkan akan tiba pada baisukan Selasa, 11 Juli 2023.